Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag a panunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Ti surat ngintay ikan biag ket naggapaw kini pagayam tayo Melda iti Pangasinan. Kastiman ti surat ni Melda kan ka Mang Bianong. Sakbay ti amin, kablaawan kayo manpay at taga Lady L Productions, Lady L Channel. Naawis man to'y riknak amang ipatulo diti pakasaritaak, takayat ko manggan ti balakad wenno pamagbagam may papaniti kasasaad ko ken ayak. 30 ket 3 ti tawon ko, ngem awan pa'y ti boyfriend ko, iso akan kantsawan dakdagiti kapatadak, baakak kanaon. Rugyak man nga raw ti agsalaysay, Mang Bianong. Ay na, nagtauran da jabaro. Crush ko launay. Partakak ti ag-makeup kan ag-shorts. Tagagaraak man ti mapanaglabas-labas iti sango ti balayda. Melda, sa dino ti papanam, apay nga agrubrubwat ka. Kad nakaragragsak ka. Gaputa da nakita ka pakaragsakak, nanang. Ay no, nagmatyo. Asinaw. Dayji man ni, nakatakder iti balkon da nanasyon. Ay, jay sa nga ili da nanam asyawn. Taga Manila day jay. Oh, nagwapo, kasla artista. Sige nanang, tay nakagrampa iti sango na. Kaslawan nakita na. Magnaklata iti sango iti balkon nga ayan na. Maguray ka man tagin titiklebak iti batog na. Anay gwapo! Anay! Ha? Simrakan iti unag ti balayda? Nagbastosan day ta lalaki? Saan a gentleman? Saan na nga mo ti tumulong iti babae na disgrasya? Sa bagay, sanak mat ngamin na disgrasya. Baklan samat ngamin ti Diyas kaya lalaki. Ha? Adaman damagag tatang. Anya ka diday ta, Melda. Anyat pakadlawan iti may sa lalaki, no adda pa nagkursunada na iti may sa babae. Apay adamdamagam day ta. At da ka di agkursunada kang ka. Awan nga rod tatang, nagmumuttalong dagita lalaki. Ah, Mas daawak,
Nagpintas mo ti pamagik kada legs ko. Ken rupak iti panagkita. Woo! Iti pa nagkitam lang dayta manang. Anya? Ay, nakisagpong man ni kontrabidan. Da kayo man ti mangibaga tatang? No laadak wano na pintasa? Ure jak ibaga ket makita mo dita sarmeng. Saan nga gulbod dayta sarmeng manang? Anya ti kayat mo asawan? Laadak? Ala ni manang. Bagagaranin. Sana na makatutor. Ay, aguli magkaman dita, Benji. Awan motlok na sayat arumor ditang iwat mo. Tatang, lada kaya. Nagpintas kan tupay. Ngamen, imala ka kanyak. Anya? Nancy, anyat makunam itilangak. Ay, kat napintas ka Anya pa'y kuma. Jay man agpaypay so ti bagam tap na amukmat. Napintas ka nga rod. Apay di mo patyan. Patsyak tamakitak mo't iti sarmeng. Oh, matlagayam. Apay ngay adamagam pa'y laang. Kasla nga mindidak makitkita dagita lalaki amot taleng. Oh, anyat makunam iti pamagik. Coca-Cola shape. Dagiti gurgurong ko nga eh. Pang Miss Universe. Oh, napintasak mo't gayam. Unak no syakla ti makakitkita iti dayta. Mang biyanong talaga diskumpiyado ak iti langak. Iso atila pagdamdamagak no pudno matlaan na pintasak. Tay sumat ti panagkita kiti bagek. No sutilan nak ngamen ni ading ko, gagaraan na nga ibaga laadak kanaw. Pulik kanaw ti laad. Kasla mamati ak no duma. Tapay nga awan man lat agkorsonada kanyak alalakay. Nang runa dagiti korsonada klaunay. Iti na minsan, nagdamagakmat kininanang kay. Da kayo man ti pagdamagak, nanang. Day, Anya. Kasano nga amo ti may sa babae, no kursonada ti lalaki. Ay, kat marignana Anya aya ti reaksyon no tignay ti lalaki nga kursonada. Kitkitaan na ka Inton tinalyaw maun. Kasla saan na kan akit kitaan, kampay iday. No kasta, crush nak ni Oscar? Anya aya ti madlaw mo kin ni Oscar. Kasi timbagam nanang, kampay ide kat dinak makitkita. Ay, kasta talaga. Mabain at tumalyaw no crush na ka. Adamot lalaki di nan isi na ti mata na no kursonada ng timay sa babae. Ay, malagip ko lakit nga rod ni tatang mau. Oray sulukundan kahit di pa'y agkirama namang sipsipot kaniyak iday. Ay na, komik talaga ni tatang mau. Hindi agar-aram kanyak. Ay, nain-in-lablaon ay kanyak sika. Hindi nagdataon, sinong batak mutun adagos ta. Crush kumot anak ko. Nagmayat matan ti love story yung ni tatang. Awampay kastamot. Sana all. Ay, kat adan tulat ta. Kaano pa'y nanang? Ladak samot ngamin talaga. Patpatsyim day ta. Awan, timparswa ni Apo Diyos sa laad. Pasig na pintas. Isuan na pintas ka, Melda. Shoo! Ay, Melda, bugaw man day tapo sa dita. Adaman tininag na ditan. Siyak tinagitin nagkadagiti tinidor, nanang.
Nadam ang amain. Tapno saan anabas-basa man ng tiswelo dita. Igagagarak nga road. Barang ada mailawan abaro nga umay mang pasyar kanya. Kunak no di kan umay, Nancy. Inawis nak nga ro di mayak. Wan tamok mata paboritom ting kiwar akas kanya. Iso nagluto ak. Ay na, apaw, nagbanglo si ka. Malangab ko ti agat diket ken agat nyawg. Iso amangantan. Wan, Nay, natin nagmutan deta tinidor mo, Melda. Apaw? Amaw, may sa ti kayat asawun deta. ha? Anya ngay? Well, adda bang pasyarken ka akat. Ha? Kasta ka di? Si kamot timay. Wan ata inawis nak. Isu nga awis semeta karubam ta umay naramanan to'y linoto makan kanan. Anya? Papayakas na ti panagbadbadaw, Melda. Ni tatang mat. Balasangak nga ro, diag paseksiak. Kan uso ti shorts anangel tatang. Kas kada bakles. Agam makasulisog ti langam akasta. Isu nga ado ti maririp a babae takasta ti langlangada. Iso nga ro dakas to'y ti kayat ko alanga. Tapno ada masulisog kanyak, tatang. Awan latamot. Urayam saan asika ti mang sulisog. Ay na, tatang. Baak akon. Nagkuna, 30 laeng titawan mo. Ubing kapay, di ka agapura a makinubyo. Anya? Kaanon tupay, tatang? Enton 40 titawan kon. No masetas kumakat nalaylayak ton. Mang biyanong masikurana kaon talaga. Diyak kayat ti mabaakan. Ngem awan latamot ti mauray kaw nga agdaton kanyak. Agpapintas kada agpasiksi akpayan. Ngem awan matlatta. Iso ako nakitibagik nga amangan nula adak iti panagkita dagita alalakay. Amangan no siyaklaan ti makakitkita iti pintas ko. Amangan no pudno ti ibagbaga ti sutil akabsat ko puli aktilaad. Iti naminsan panagdalus ko iti balay kay. Ay na, dayto'y kabsat ko na talaga. Inwara naman ang tinanganan na. Agkaiwara man ang ti kutsara kada tinidor. Maapasuron dagiti at tinidor. Buisit dagiti at tinidor. Awan mo ti may tulong da kanyak. Anya dagita karating nag-aya. Masursurunak, nanang. Ay, apay banin aya. Basta, masurunak launay. Sino aya ti kapungtut mau? Managpupudot ka launay. Saan kamot ang nag-menopause? Saan man aday tati bagbagayo, nanang? Tamabayag pa'y ngagmenopusa. Saan kamot nga ron nga aginaw? Kasano ko mga ginawa, kat ultimo nobyo kat awan? Salit abiyag. Dayta ka ditirasan, no apay akanayon kang agpupudot. Diyak ka mo, nanang. May tinag kun amin at tinidor. Ngam awan mo't lakta ti lalaki amang pasyar kanya. Ay, matuo ka na ka talaga. Di ka kadi madandanagan, friend. Amin at tinidor ang nakita kat itinag kun. Anya? Naigagara man wano saan ti panakatinag dagita at tinidor. Ngam awan latamot. Mababainak pa yun. Ti amok at kursonada nakjamay sa lalaki. Saan mo't gayam? Ay, insulto, Nancy.
Insulto para kanyak. Tiamok kat mapinpintasan da kanyak ng san mo't gayam. Apay, ladak ka di talaga. Saan mat? Adamot lang am. Apay nga rud adidak makita. Didak mapansin. Ay, kat agpapansin ka ngamin Kasasa umot ngamin ati lalaki akursunadam. Isem-isemam. Kita ano di may ayo iti isem mo. Kasta ka di? Oo, sige. Aramidak man ngagpaiso ti kunan. Asit gak. Kasaok. Kan isemak ni Oscar. Bareng maiayo kanya kat ikasar na kon. Kasaradagos? Asus, pasyarin nakapaymot Pagdatunan nakapay, maurin tunday kasar-kasar dita. Ala ni Manang! Magagaranin! Sana na makatutor! Ay, antal na ka man dita, Benji. Ama no mapasibas kay titinidor. Hi, Oscar! Apay, anya tibag ang manang Melda? Hoy, si Kamot! Duwala atawon ti nauna aknam si ka. Manang kalaam manang kanyak. Melda, kunamlatan kanyak. Apay ka di Melda? Awisan ka kuma. Apay, birthday? Saan? Anya nga rin ti pangawawisam kanya. Awisan ka lang ngagmerienda. Ada ngamin linutok nga inkiwar. Kat ado ti linutok. Kasta ka di? Angam kababain no siya klaan tumay ti tabalayaw. Ang mga nanyapay ti panunutan ti tao. Urayan niya ti panunutan dan Awan bibiyang da. Basta kayat ka nga awisan. Mabalin tagi tugot? Sino ayati ko na mga itugot mo? Ninanang kaw. Anya? Anya mo tunday ta lalaki. Apay Awisam lang arudan. Kasla ubing abasit. Ta itugot na payla kano ni nanang na. Agitugot payla ti gardyan. Kat saan kumot akilawan? Ay, mamas boy ako nada. Madi ti lalaki akasta. Taninto inana ti sursurutin na. Saan ani bakit na? Ay, makamuditan nanang. Kaya't mau ti kasta a lalaki ay. Amuyo mo't nanang. Anabakitana kun abalasang. Kaya't mo asawain. Pagtatak ko na amon ti oray asino ditan a lalaki ay. Ni nanang mo't. Nagsasao. Kaslasan ang nagbalin ngagtatakon. Ha! Awan ganas ko no kastudlaang. Apay malmalday ka, Melda. Sana ka malmalday tatang. Masursurunak laang. Asino ti kasuron mo? Tibagi, tatang. Anya? Aklo nagsalaangan at talaga ang laada ka na ipasngay. Nagkunay ti dayta. Siyak, tatang. Laada, tawan mga yat kanyak. 30 akon. Bakit akon? Urayam ati umno a panawen. Addan daw. Mabalin na palpaliiwan na kapay ti lalaki a para kang ka. Wenno saan akayat ti Diyos a maisagmak ka iti may sa abarumbado. Iso asaan na pa'y nga ipalubos a makiayan-ayat ka. Ado ti rason, no apay a maitantanday tabanag. Iso adi ka agapura anak ko. Baybay aksan ti bagit, tatang. Oray agsugabak ditan. Agdugyo takon. Ay madiano kasta. Di pa'y kat napimpintasan jay bakas ngam sika. Anya? Gawan, dito pa'y bakas ka asawaan da. Asawaan ti pada na bakas. Ni tatang mo't. Apay, bakas
Kanya iti aramidok, Nancy. Agragsak kakit di sana day taas asawa dita ti pampanunutem. Amom, ado dita ti battered wife. Asawa a babae pagbalinin da pinikpikan kada punching bag. Apay kayat mo ti kasta? Upayon naksamot, Nancy. Ay saan kang upayan? Jakla kayat akastam do ti pagbanagam into nadan asawam. Iso asya, kayat ko lang ti agbalin abaak. Ngam ti makabkabil kas kada matagtagbat dita. Ha? Ay agbuya ka ay ti balita. Makita mga adda pa'y masikog at agbaton ti artek ng asawa na. Iso jak na pagtatakkunan ti lalaki. Kayat mo ti makiasawa. Ay, jak kayat. Anya? Pagan anong ti lalaki. Mga laala ka lang iti bato nga ituktok mo di taulong. Ha? Ha? Apay? Sino tikit kitaam? Ni Walter, dahi tayo nagtaraki at taga sa mauting. Ay, mabit lang asit gak. Na. Dayta? Tidi na pagtatakkunan ti lalaki? Ado ti makeup a ginatang ko. Barbaro amin dagito eh. Gimatangak mo't iti sexy akawas ko. Nagadumeten dagita ginatgatang mo, Melda. Unanang. Mausar ko iti maudi agundaway. Agpapintasak ken agpaseksiak iti kastaunay. Maudi agundaway. Apay matay kan. Ninanang mo't. Ti kayat ko asawan, aramidek ti amin na panagpapintas, panagpaseksi. Kat naawan lata ti mapasamak anasayaat. Baybay akon at talaga ti bagik. Oray agbalin akon akasla taong grasa. Amom, anak ko, adda panawin ti amin, abanag. Di ka agapura kunakmanan. Urayam ti umno apanawan. Addan to pa'y makiasawang agtawon iti 50. Dagijay balo napadas dan dagijay tinayat. Kan may sa adda lalaki asaan na akayat tay babae nga ampang. Adamot lalaki ti kayat na kat 6. Dagiti da dumamat kat na ti kayat da. Padasim amin dagita akayat da. No saan da akayat ti ampang kan 6. Di agpakasimple ka anak kaw. Tapno adamot ati maay-ayukan ka. Nagadumot ng artida. Makauma. Mang biyanong, talaga akayat kumutayin ti maagdaan iti kaayan-ayat. Wenno makuna akatakunay na iti biyag, tapno adan tumot bunga may pagsanggirak intun jakon makabael amagna. Agam kasano amatungpal dayta, kat pulos met nga awan mangayat kanyak, kat sa anak met nalaad a tao. Adamot pamuyaak iti kunak, kas makita kiti sarmeng. Ikan nagman mangbiyanaw iti napinta sa balakad no anya ti aramiday. Kastan ket agyamanak iti anusyaw nangurnos ken nangidrama iti daytoy pakasaritaak. Pagayam ko, titawan ket saan na akanayon nga ipasimudaag ti panagapuramon maadaan iti boyfriend. No mariknam saan ka nga attractive, wenno saan ka makaayaw iti imatang ti maysa a tao, partikular iti maysa a baro, mabali na panunutem nga adda ti banag biddot ken ka. Ngem ti kinapudno na, ti mapaspasaram ket gagangay laeng. Adaw a tao ti makirinrin ni sires tapno makasapol iti koneksyon
tapno adala ang mga bukay kadakwada. Ti kinaawan baal tapno maayayo kan katimay sa abaraw, kat mabalin a bunga tinagduduma a makagapaw. Seksualidad, depresyon, wenno kinakurang iti panagtalag iti kabailan, nga agpili iti maikaray. Kadwan na ket agpalabas iti kanito no sanda makaayaw iti asino man. Pagayam awan ti dakes na numakarik na kaman iti kastoy. Umapal ka kaday iti katropam wenno gagayem mo gaputa awan ti maipos mo nga status wenno litrato iti Facebook may panggap iti love life mo. Oh no! No maminsan kaday kat mariknam nalaad ka. Gaputa awan man la ti dumawi may. Ouch! Ti saludsod kat asino kaday ti pudpudno single. Saan nga amin nga awan boyfriend na wenno girlfriend na kat makuna single. Yeah! At dati daduma dita. Mabalain nga awan lati makuna nga opisyal nga inawag da ngem at damat espesyal pangikabilangan da iti tunggal maysa. Alright. Sana pudpudno single da kita. Kas pangarigan kat jay agbest friend kampay ide. Ngem kasla iso damay. No, maka-I love you, ken maka-arakop kat wagas. That's right. Ti certified a single kat daytay awan ti makungkunang special someone. That's right. Daytay as in awan atalaga ti maawagan kukwana. That's right. Ada That's right. nagsaludsod kanya kasanon jay nasem makigarang ganjang ngam di na kaya ti commitment ay ket mat nagdaa iti it's complicated. Enjoyam kit day ti kinabalasang mo. No single ka. That's right. Saan ka problemado oray man manungal daw nga awan load mo. Alright. Saan ka madanagan nga mga no adda agungot kan ka no saan ka nga agrep-reply. That's right. No adda ti masapol nga i-text mo, mabalin mo ti makitext adi mo kasapulan ti agapura. That's right. At That's adda right. maasikasom dagiti priorities mo iti biyag. No, naasem ka mayt nga ag-anlay ay ket sulit ati unlimited texting mo. Gaputa mabalin mo nga aramaten dayta iti no asino pa'y agagayim mo. Wow! Awan ti mangkit-kita iti inbox mo. Oray saan ka nga ag-delete kadagiti nay message mabalin pagtaudan iti apa. Oh yeah! Awan danag mo marong send ka. No single ka, mabalin mo nga i-add, i-accept, ti oray asino akayat mo iti Facebook. Siyempre, pagayam, agan anad kalata no adamam amom baro gayam, awan ti mang bilbilin kan ka limitaram te makisarita kan kuana. Mabalin mo ti agtalag iti may sa tao nga awan ti mang bilbilin yimot mo dayta. Awan ti praneng. Awan ti agimon. Alright. Gagangay mo't kit day iti may sa relasyon ti panagimon. Angam kasanaon no awan iti lugar. Daytay pati number ni manong mo ket kayat na apabura iti phone book mo, oray kasinsin mo, ket di na pa'y kayat akasaritam.
No single ka, mabalin mo nga i-like dagiti nay status kan picture ti gayem mo agwapo. That's right. Awan ti agpasugnod. That's right. No adda nag-text That's right. when no nakichat kan ka a crush mo. Okay laeng. Awan risguna. Wow! Ti boyfriend kat saan mamagbalin ti kinapatig mo kas may sa atao. Alright. Saan nakapagbalinin dayta nasaysaya at pay atao. That's right. Saan nakapagbalinin na idadaduma. Gapo ta awanan ka iti kasta. That's right. Sana dayta ti kapat gana ba nagitilubong? That's right. Kanayunan na pagayam no makiboyfriend ka, ti pudpud no apanggap dayta ket daytay nakasagana kan nga agpamilya. Oh yeah! Responsibilidad ken emotional a kinatibker ti adda nga ikabilangan ken napatpateg a banag nga ikonsidera sakbay at tumapog iti relasyon. Alright. Ken wen pagayam, awan ti koleksyon gay tinidor, itino asino alalakay ti bangayat ken ka, when no umay mangserpat ken ka. That's right. At damot lakan ka ti banag ngayat ti may sa alalakay. That's right. At lalaki anaayat iti napintas, at damot lalaki nga oraysan anapintas, no nalaeng kan nasaririt ti may sa babae, iso ti ayan ti apil na kadakwada. That's right. At damot ditaday ti lalaki anaayat iti kwarta. Oh, no! Sa balimat daytan. Ngan ti makunakit aguray ka iti umno panawen. Tadanto ti itid ti Diyos ken ka anasayat a tao, nulakit dayta agpakasayat ka. Oh, yeah! Agbalin ka as simple kan na emma, taad-adaw ti mangayat iti kasta kababalain. Alright. Hala, kasta pa'y ngarod papagayam, aging gay ti sumaruno nga intay panagdadanggay manen. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada tayo. Amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!